Il fut plus qu'un roi. Il fut une légende, un conquérant, un visionnaire, un créateur d'empire. Mais dans les couloirs du pouvoir, là où la loyauté se tord et où l'ambition ronge le sang, même les plus grands tombent. Voici l'histoire de Shaka Zulu, l'homme qui fit trembler l'Afrique et mourut par la main de ses frères. Shaka naît autour de 1787, dans une tribu modeste du peuple zoulou. Sa mère, Nandi, est humiliée, rejetée par son mari. Shaka grandit sans nom, sans honneur, sans héritage. Les autres enfants le rejettent. Il apprend à se battre, non pas pour dominer, mais pour exister. Refusant le destin des oubliés, Shaka s'engage dans l'armée du roi Dingiswayo. Là, il transforme l'art de la guerre. Il invente les ikloa, une lance courte pour le combat rapproché, et réorganise les troupes en formation serrée, disciplinée, redoutable. Les tribus tombent les unes après les autres. Shaka, le bâtard, devient Shaka, le roi. L'empire zoulou est né, unifié dans le feu et le sang. Mais le pouvoir a un prix. Shaka devient de plus en plus impitoyable. À la mort de sa mère Nandi, il sombre dans la folie. Il interdit les rires dans tout le royaume pendant 1 an, fait tuer des milliers d'hommes pour pleurer avec lui. Ses frères, Dingan et Mlangana, commencent à murmurer dans l'ombre. Poussés par Mbofa, un conseiller perfide, les frères complotent. Ils savent que s'ils attendent, Shaka les éliminera. Un jour de 1828, dans un lieu discret, Shaka est convoqué par ses frères pour parler d'une cérémonie. Mais il n'y a pas de cérémonie. Il y a le silence, il y a le faire. « Frère, pourquoi ? Parce que tu ne savais plus aimer, ni régner. » Shaka Zulu meurt trahi, à l'âge de 41 ans. Mais son nom traverse le temps. Son génie militaire est étudié. Son royaume continue, modifié, mais inoubliable. Il fut un roi de peur, mais aussi de grandeur, et son histoire est celle d'un homme devenu légende. Voici le destin de Shaka Zulu, celui qui bâtit un empire à la force de son bras, et qui périt par la faiblesse du cœur des autres.